Háganlo y verán que vale la pena. Él explica muy bien, el doctor André, además de ser un estudioso, tiene un alto conocimiento en el área, es un profesor con verdadera vocación. Hola, mi nombre es Miriam. Estudio ATM desde hace casi 20 años y conocí al doctor André en Instagram. Durante la pandemia hice su curso de placas. Después me gustó tanto que hice el curso de DTM fácil, luego me gustó aún más y lo hice de nuevo. Pagué y volví a hacer su curso. Y miren, gente, es imperdible. Háganlo y verán que vale la pena. Él explica muy bien, el doctor André, además de ser un estudioso, tiene un alto conocimiento en el área, es un profesor con verdadera vocación, así que él explica muy bien. Van a entender todo sobre DTM con él.